UTFni Foundation de NAHARKHA KOKBOROK KOKTANG BATAREMONI KAISA SAMWNG YAGO NAHARKHA UTF MOTHANI BWKHAKTWI O KOKTANG PORIBOI KHOROKTHAM BOROKNO SWIJAK aboni bisingo first second third tongo final September tani 27 SALMARI ni SANJA damdok soti thamchi tamoni JORAO hayakeba SANJA ni 6 tamoni JORAO UTFni exclusive member rokni talkshow ni PANDA ni JORAO wngnai tomong koktang porena muchungui tongkhe United Tiprasa from 2017@gmail.com o email ID o norokni koktang rohore mano haya hunkeba WhatsApp ti rohore mano WhatsApp number ungkha 8731082004 terms and condition tongo PANDA manjana rokni joto koktang ni copyright UTF mothani yago tonijaknai nini koktang Roman script haya keba Bengali Script by SWIJAK ungnani nangnai nini koktang ni tolao nini mong nini thaiboro nung tamo khlai tong nini umor busuk tei nini WhatsApp number abor sinani tapok di tap khlaija sob copy simise batalemoni bagoi yachakjaknai SAMWNG ungnai unya abo SAKLAIJAKNAI fan UTF mothani panelist rokni YAGO simisi tongnai batalemono kitingoi UTF mothabai NAHARKHA kok SAMWNG paithani kok SAMWNG ungnai koktang minimum 12 line ni bisingono ungnani nangnai KHOROKTHAM batai laithani koktang thaisano rohore mannai UTF mothani member rok koktang batai laithani batai mano phia borokno hunke first second third borokni bagai wansukjakla kaisa mokumoni soka chimisi yafarjaknai borokno abono kare khagonang lukurok thuirinani muchungui tongkhe dakti no borokni kokduk number kurungoi mano 8731082004 o kokduk number norok kurungoi mano borok bai tomung thurina muchungui tongkhe nini tongthai boro nini thuini group tamo tei nini WhatsApp number rinani tapok di agortorani phatarni phainai thurinai rokno thangphaini bagoi nangmani rang ri yafarjakna paithago joto borokno kobokjago UTF mothani bwkhaktwi jotono o koktangni batari mongo tiar tongnani bagoi